Oke. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi mora dujja Rohingya bái boin, onora keén asón? Añí acá gorí onora beggún ze ziyót asó gom asó, Allah dile añí gom así. Toi aijja añí onoralla, aijja añí aigí goi onorar sámne day 7 loi. Day 7 honno, ze niki añár fóti English grammar course forer, cúrur tulóta forer de uggwá, e group iballa ibá video ibá. Hár uggwá báiyaindólla ze niki English cíkito sar cúrur tulóta. E báiyaingine hámaka video beggún saá foribó cúrur tulóta, añí cúrur tulóta banai. Ek, day 1, day 2 endilla lóta, aijja day 7. Kiyólla day 7 ehón aijja zodi añár channel or mazé one noiya aiccó, day 7 buzíle kessú buzí no faribá. Ki fonná forer honóba, hoilla forer honóba, illa hoibá. Yíanolla añí onoráre yían hoitó sai, video beggún cúrur tulóta saiba, ar uggwá hámaka, ar uggwá báiyor hañsé, one zodi faida foddo hoile añár video loi ar uggwá báiyor hañsé share gorí diba. Ar uggwá añár cúndor sai uggwá comment goríba. Ar zodi onorá video gín sai bade no buzó, añáre ekká comment goríba, ar hámaka añáre ekká photo mari di WhatsApp ot di faribá, mane comment box ot di faribá. Añí onorar time no loite cúru gorí añí video gán aijja ki foraiyum de yían añára saiyum. Aijja day 7, English grammar course for beginner, day 7. Aijja 7 dinor ki forim de añára. Toi 7 dinor ki? Aijja añára already day 6 or mazé añára ki foijjí de? Be verb. Be verb kiyóre hoó, subject kiyóre hoó, amar contraction kiyóre hoó, añára yían foijjí no. Toi aijja ódode yían loi, aijja ódode ei tin wala añára sentence bana cíkiyum de. Sentence mani hotá bana cíkiyum de, kiyólla bout báiyainde hoibó, ude cíkai dile no óibo, ín cíkai dahá foribó. Ude hána banai zaile no óibo, ude hoile no óibo, banai dahá foribó. Gari solai zani, añí endilla hoile no óibo, añí solai dahá zana foribó. Endilla añí fonná zani endilla hoile no óibo, añí fonná forai dahá foribó. Ei yíanolla bóli añí sentence banai dahái de onoráre, cúndor gorí lekí loiyó, ar video gán onorá beci cúndor gorí diyan lage saiba. Video saibar cómot ikká ikká no saiba, ei yíanolla hoite focus ek lombor, diyan ek lombor saiba. Toi example, EXAMP, example, SUBJECT, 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 subject mani zar baré mazé hotá hoó, añár baré mazé hoile añí uggwá subject, ar zonor baré mazé hoile íte uggwá subject, she mani íba uggwá subject. Toi añí ehón ere beggún buzái dim onorá zora zora gorí cúndor gorí. Be, be mani ói de yían dahá de, ói, hoóñtte ói, ehón ói, ói de yían dahá de, be mani. Toi añára ere cúndor gorí zaniyo. Contraction, CONTRACTIONS, con, CONT, con, TRACTIONS, contraction. Contraction mani, jaise ki añí eilla hoi dibo, añí ói, añí ói, ó de yíanor zura de, de yíanore hoó de contraction, zura don. Contraction mani zura don. Toi añára cúndor gorí mani loi buziyum. Example, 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 mesal, I am, I am. Yían hoilla diye de hoó ne, eilla gún aiyá, I am a boy, eilla gún aiyá, I am a boy no hoiba de, añára ki hoi farim? I am hoi farim. I am. I am a boy. I am a boy. Yían ore cúndor gorí matai. I am a boy. I am a boy. Añí uggwá mortuwa. I am a boy. Yían no hoi, I am a boy no hoi, añára ki hoi de? I am a boy. I am a boy hoi de. Toi, I am a girl. I am a girl. I am a girl. GIRL, girl. I am a girl. Añí uggwá maiyafua. Toi, his. His. His mani yá uggwá, ar zonolla hoi de. Girl mani maiyafua, his mani ar zonor ítare, íte, mortuwa. He's a man. Yá uggwá manúic. He's a man. Yían eilla gún no likiya. He is a man, yían no likiya, añára ki hoi de? He's a man. He's a man. He's a boy. He's a boy. Yá uggwá mortuwa. Yían ar ekká sai. She's. Yían no hoi añára yá. She is no hoi. She is no hoi añára ki hoi de? She's. She's. She's a woman. She's a woman. Yían awaz ek dilla no lage añára. She's a woman. Yá uggwá beçi. Ze niki woman hoó de, ze niki biya goijjá. Ei inore hoó de beçi. She's a woman. Yá uggwá hoó de. She's a girl. She's a girl. Yá uggwá maiyafua. Maiyafua dilla istemal de she. She is no hoi añára ki hoi de? She's. She's. She's a girl. She's a girl. Ar uggwá sai añára. It. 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 Yían no hoi añára. It is no hoi añára. It is no hoi. It is no hoi añára ki hoi de? It's. It's. It's a chair. Zin niki bejan ciz asé, januar asé, inolla añára it istemal gorí de. It's a chair. It's a chair. Yían ekkán kum. It's a cat. It's a car. It's a car. Yián ekkán car, sola de car. Ar uggwá sai añára. You are. You are. Tuáñr, añára eilla gún hoiyá, you are, tuñí ói eilla gún hoi, you are, you are ibá no hoi, añára ki hoidde? You are, you are. Onora beci diyan di añí abas, añár galor ikká saiba, abas foilla neli. Añárar bái, bout bái ende fonna fora, foriyo, Mogor zenno abas asé, abas cúndor gorí nela no zane, ei Allah, abas ore beci diyan lagaiba. You are, you are, you are my student, you are my student. Tui uggwá añár foronno fua, student. You are my friend, you are, you are my friend. Tui uggwá añár fuañijja. We are, we are. We are mani in ar zone dahái de you are, tuñí ói. We are, we are. Añára goilla no hoiyá, we are, we are ore añára ki lagai de, contraction lagai. We are. We are mani añára, añí, tuñí, yara ki gorí de, añára English cíkir de. We are, we are friends, añára fuañijja ókkol. Iyór modde S kiyólla lagai de añí? S lagai de beci ditalla. We are mani ki beci, friends mani ki fuañijja ókkol. Italla. We are, we are brothers, añára bái ókkol, añára Rohingya beggún bái ókkol. We are brothers. They are, itara. They are gún hoi añára ibar, italla añára short form contraction ki lagai? They are. They are. Ita illa gún hoi añára. They are gún hoi añára. They are. Tui iba no hoi añára ki hoide? They are, itara ói. They are people, itara manúic. They are people, itara manúic. They are cars. They are cars. Iín hodin gari ókkol. Toi añí acá gorí de onora beci cúndor buijjó, onora faida hásil goijjó óile ar uggwá báiyor hañsé hámaka hámaka ei video gán hár uggwá añár Rohingya bái boin ze niki fonna forer, ar ze niki fonna no forer, añár channel gán hár uggwá kuna kuna za foribó. Toi yián onorar zimma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.